Tuh pakai atau apa namanya sini? Dapur. Bukan, langsung. Oh. Dangdang. Oh, pakai dangdang. Tuh makanya kan di Betawi Ora ini ada barang-barang begini biar kita paham. Saya aja nggak tahu itu apa. Itu pane. Alhamdulillah udah jadi nih ulinya. Nah, itu diapain lagi, Nyi? Ler, namanya di ler itu di Dibentuk ya? Dibentuk biar tipis. Sesuai selera. Kadang ada yang di baskom ya, Nyi. Kan ini mau buat uli bakar. Harus tipis ya. Mumpung masih panas, itu tuh panas banget itu. Biar bisa kebentuk. Tuh lihat masih ngebul.